Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 30 tarík Novembor 2025, roibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniyai bórot Rohingyar mutallek soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot asé de zalem Nazi Mog bagiye 2024ot Rohingya ókkolor uore hás gorí Mongdu Busidongor mazé jenosaid nosol kuci gorí baade ehón furafuri tarár átor mazé kontrol ói giyé goi. Ar hátiyaror bol loi ehón foijjonto ze tará 2024or mazé e Nazi Mog bagiye Rohingya ókkolore kotole am goijjé, baiccé de hín Bangladecot aró oinno oinno decot giyé goi de asé, ehón hítarar don doulotore gór duarottí tamam cis beggúnore gair kanuni aste aste kobza gorí feler ar golot estemal gorér e Nazi Mog bagiye. Ehón Mongdur toonot ar toonor atrafor mazé asé de Rohingyar gór duar bíça bari ziín don sombotti ókkol sóiyi salamot asé, híinore ehón aste aste kobza gorédde. Foila bíça barir gíra báñgi feler, yar baade get báñgi feler, yar baade gór báñgi feler, endila duandara ótti, don sombotti ótti, iínore aste aste mithai felaibálla bóliyaré kucíc gorédde. Iín agelóti háli, iín agelóti endilla sára biça, sára gór hén hoibálla bóli ekkán nuwa monsuba banaiyé de yían elekar lokal report Mongdu Daily Newsot leikké de ettú zana giyé. Aró raitor thaimor mazé e Nazi Mog bagir dhai ókkol fara fara góliyaré maincór górot góli don sombotti ókkol, sóru saman ókkol liza goi sur gorí, yar baade foila get báñgi fele, ar motto góror doroza báñgi fele. Héndilla gorí age don sombotti lizai baade binna uçí sailé sára biça sára gór ói zagói. Hétunot atrafor asé de manúic ókkole zaiyaré Mog bagir gáñthi ókkolor mazé buzáile, insáf dile honó karwai nogoré. Motlob hítara híinore raitiyar thaimot sur gorí goré, dinor thaimot aiyaré iín gór biça manúic nái báñgi fela foribó hén hoi accíl de híinore báñgi suriyaré naic gorí feler. Ehón aijja hoddin lóti óiye de hás gorí Mongdur toonot, rekua ókkolot, fara ókkolor mazé beca beci gorédde yíano zana giyé. Yar baade aró honikké zaiyaré yían añár bafor gór, yían añár báiyor gór, bóinor gór, bonair gór hén hoiyaré honikké zodi mana goríbolla saádde óile ítararé beca beci dómki ókkol de. Ar manúic uinor mana mane, ziíne Mog bagir tabbegiri gorér, Mog bagi zendilla gorí hoór héndilla gorí soler. Ehón Mongdur toonor mazé endilla hálot ói giyé goi. Hétolla ehón Mongdur toonot ar toonor atrafor mazé kessú Rohingya ókkol asé de hítara mutalaba gorédde zoldi yían dec duniyaré buzáiyaré ar zeddúr foijjonto yíanor karwai ói fare, e zalem Nazi Mog bagiye gorédde gair kanuni yíanor hélaf kessú karwai goríbolla kucíc goríbolla fottí uggúa zimmadar Rohingyaré dorhás goijjé de yían Mongdu Daily Newsot leikké de ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Yurop Amerikar mazé asé de NUG hókumotor dhoóñr uggúa ministar accíl de Dhaktor Sasa, zibá 2021or mazé Bormar mazé militari kaunsil hókumote NLDr hókumotore kúk gorí baade lótiyaré lagatar NUG, CRPH, CDM iín boinné de héçe uggúa boro zimma adar goijjé de Dhaktor Sasa, zibár Kiristen cáñgor nosol. Ehón acanokor mazé yíantu bicí deri fán gaib accíl. Goto hoddin lóti óiye de Dhaktor Sasar hóbor ókkol intanetot, midiya, sócal midiyar mazé bicí bicí aiyédde asé. Aijja Mogor Bormar midiya ókkolor mazé Dhaktor Sasaye NUGt istifa di baade ehón Amerikar mazé asé de cáñgor uggúa yut nojuwanor parti ókkol bicí bicí asé de asé, héçe bútore uggúa mocohúr oganaizecon asé, zibá IPFD oganaizecon, híbar kiyadot gorér, híbar zimmadar boniyaré ehón Dhaktor Sasaye Amerikar hókumot loiyaré rijistar uggúa parti hísafe ham goríbolla bóliyaré endilla ekkán elan aijja BBC Newsor mazé yó intarviu diyé de ettú yó zana giyé. Ar ehón foijjonto midiya, sócal midiyar mazé boóut dhílla kiyé tonkid gorér, kiyé sabac der Dhaktor Sasar. Yíanor mazé Dhaktor Sasaye hoódde zodi inkilabor larái gorá foredde óile larái zitibolla bóliyaré bolor, takotor, sóru samanor zorurot. Ar iín óibolla bóliyaré zodi sanda tula foredde óile, iínolla maincóttu maga foredde óile, ar taakot nái de óile, hé larái inkilab ibá honóttor mazé kamiyab noó, age bori nofaré, yíanoré hoiyé. Aró hoódde inkilab larái kamiyab óiti nizamor uore táa foré. Tinnán proposal diyé dé éçe, ek nomboror mazé intizami uggúa organization dhái táa foré, motolob ek part intizamor táa foré. Dui nomboror mazé lamba uggúa thifi fare dé héndilla organizer team táa foré, zibáttu maliyoti tamam cis beggúlunor mozbut taakot táa foré. Tin nomborot uggúa noiya kanun zorur bana foré, ze kanunor matahate ekkán cis hórai nofarer, arekkán cise bol di fare dé héndilla. Motolob uggúa ministriye ekkán zimmadari mukammol gorí nofaredde óile ar uggúa ministrittu modot gorá foré, héndilla uggúa mustokil noiya ain kanun bana foré, ziín notákile honóttor mazé larái jong ziti nofaré hén hoi Dhaktor Sasaye boyan diyé dé ettú zana giyé. Motolob ehón Bormar siyasot, Bormar bútore óiti, Bormar baáre óiti, ek sátor bútore eddhílla eddhílla lori zargói. Gelde hoiyek din lóti óiye dé military council hókumote ziín organize ókkol gorér, muúntu nuwa election óibo dé íbar mazé military council aiyaré raza bonibólla, decór taakot ódede military átor mazé táibolla, yíanor kucícor mazé bicírilla power ókkol estemal gorédde asé. Ar Bormar bútore ziín CDM, PDF, endilla dhái ókkol boinnil 2021 lóti, híino aste aste komzur ói zargói, military kiyá farái zargói dé asé. Ziín e hátkana hóbor battiri media, social media mazé aileyó, mogor bútore bútore bout dhilla policy ókkol ehón nuwa hálotor mazé soledde asé. Zendilla Arkanor mamalar mazéyó Mogor hodún politician ókkolóre muúntu diyé military council hókumote, zendilla Dhaktor M Aung tarare, yárbaade oinno organization ókkol ziín ehón ehón military council olla vote loibolla bóliyaré Cokpuru, endilla Aikkaf eçé kucíc ókkol gorér, héndilla ódede Bormar muktalif town ókkolor mazé, elaka ókkolor mazé yó gorédde asé. Héndilla Bormar baáre yó hotodhilla hálot ókkol foida ódde asé, hás gorí Yurop elakar mazé óti, endilla Asianor mazé, endilla aró oinno oinno country ókkolot organizationor bútore, hás gorí Bangladecor hókumotor bútore. Iín beggúlunore buzí buzíyaré Rohingyar leader, activist ókkol, zimmadar Rohingya ókkolottu buzí buzíyaré zetúnot ze hálot soler híanoré sai, héndilla zaga rasta ektiyar gorí faronnan, hé mutabek policy siyasot gorí faronnan, yíano bicí dorkari. Sirif afosor mazé ekzone arekzonolla háñsorot gorí gorí ezzon ekkán ham gorí faijjé dé óile, híanoré muikkálla nofaró mitaré yó goittó nodim, borbad di félim hén hoi. E zendilla hámica ducmoni háñsorot ókkol raikké, ehóno héndilla kissú hálotor uore Rohingyar leader activist ókkol foijja asé. Yárbaade arekkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón Bangladecót muhajirin Rohingya kemor mazé Bangladecór gormentor torfóttu zimma ada gorédde Triple RAC-r chairman janab Mizanur Rahman, híbar torfóttu ekkán boyan diyé dé, ziín ehón Arkanottú manúic ókkol lagatar Bangladecót aát asé hijrot gorí, héndilla bicí maincóre accept goríbolla, kobul goríbolla honó Bangladecór gormentottú óiti ar UN-ottú óiti híbar zimmadarir matahate accept goríbolla nái, motolob mana gorí diyé, yían zobordosti gorá nozaibóu. Zetún foijjonto asé dé manúic íinoré wapesir ham kamiyab gorí nofaré, hé thaimor mazé aró aiyér dé iín fuñzaroré fuñza ói zargói. Zendilla racon fottoró ziín UN-ottú fadde asé ar Rohingya ókkolottu lagedde asé, iín limitor uore. Ziín manúic noiya aiyér dé asé híinolla bóliyaré ehón háiddo, racon, tága tugar honó intizam nái, yíanolla bóliyaré manúic aibóu dé híinoré rukíbolla bicí bicí kucíc gorér, mogor kamiyab ói nofarér. Kiyólla ehóno Arkanor mazé e zalem nazi Mog bagiye Rohingya ókkolóre lagatar zulum, kotole am gorát asé, ziyánolla manúic ókkol mojbur ói baade ódode Bangladecór uzu aibólla bóliyaré kucíc gorér, aiyéró. Yar ageyó tokriban 1,50,000 foijjonto noiya hálotor manúic ókkol aiccé dé asé. Hom az hom héttu kessú maincóre intizam gorí di failleyó ar beci issá maincóre di nofaré, zendilla 2017-or register gorí di faijjé dé asé, hétolla bóliyaré ehón Bangladecór gormentottú mustokil mana gorí diyé dé, noiya aibó dé manúic íinoré honó ottór mazé eksep gorá nozaibó, ítararé wapes diya zaibó. Hétolla ehón foijjonto beggúnoré kucíc uán gorónnan zorurot dé, nuwái farónnanor mazé. Ar dháhottú Mog bagir zulúm bordac gorí nofaredde yíanoré yó hítara dekédde yían hoiyé. Ar ehón foijjonto UNHCR-or doftoror mazé tokriban 2000 foijjonto maincór lis asé rejistar goríbolla, mogor Bangladecór gormentor torfóttu ehón foijjonto ijazot nodedde yíanolla gorí nofaredde yíanoré yó íbar boyanor mazé hoiyé dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón hás gorí Khalij Bangal doriyar mazé uggúa militari mocok óibo, mocok híbar mazé bodda bodda hátiyar ókkol tes goríbo héçe mizail uijjón asé. Yíanor uore hás gorí Mogor midiya ókkol ziíne bicí bicí uskái dedde asé, héçe bútore Indiyar doriya baziyaré Khalij Bangalor mazé militari mocok ibá óibo dé híyanot bout dhílla propaganda ókkol gorédde asé. Ar mocok ibá aijja 30 tarík lóti Disemboror 1 tarík fán. Yíanor mazé hóbordar goijjé dé doriyar mazé kakur jaáñs óti oinno endilla haskarbaror no bud ókkol asé dé híinoré nolamibólla. Ar mocok ibá kiyólla gorér, hon moksóde gorér, ar hon hon decór militari ókkol mocok ibár mazé hissá loibó, iín keliyar noóileyo, e nazi Mog bagir midiya dé ar Indiyar midiya ókkolor mazé hás gorí Pakistan loi foijjonto rileted endilla hodún bonnai ar propaganda jútha misá hóbor ókkol dedde asé. Héçe bútore ehón Dhakar Yunus gormentoré yó bicí dhóilla tonkid gorér, ar Cék Hasinar gorment zibá Awami Lig giyé goi ibáye honó ottór mazé mouka iín node ói faribólla ehón Dhakar Yunus gormente mouka iín doonor mazé bicí hótara asé en hoi Mogor midiyar mazé bicí bicí uskái dedde asé. E zalem nazi Mog bagir dui lombor baf óiye dé Indiya. Indiyaré basaibólla Bangladecóre borbad goríbolla bóliyaré e lagatar zalem nazi Mog bagi ókkolé kucíc gorát asé. Ehón arekbar zahér gorédde. Héçe óiya noiya tuhumot ókkol endilla lagadde zendilla Bangladecór Dhakar rajdánir torfóttu dhai uggúa Pakistanor mazé doura goijjé, ar Pakistanot doura gorí baade eto dhílla harbar ókkol iín ódde hén hoiyó ilzam lagadde asé. Ar dháhottú Pakistan adde Bangladec loi militari tatallukat age boçónot kamiyab ónor mazé bicí dhóilla gunári ókkol asé hén hoi, eddáhottú Indiya adde, ar eddáhottú e zalem nazi Mog bagiye, Mog bagir midiya ókkole bicí dhóilla fitina ókkol gorédde asé. Yárfore e zalem nazi Mog bagire bicí dhákottú ful modot gorí zadde éçe bútore ekkán Indiya, ar ekkán Japan, ar ekkán Israil. Ar tiní dec híine Rohingya ókkolor kotole amot, jenosaidot furafuri hissá yó asé. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.